ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯒꯠꯅꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯇꯨꯝꯃꯨꯕꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯗ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯁꯤꯐꯥꯎ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅꯦꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ, ꯅꯅꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯎꯔꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯏꯁ, ꯏꯁꯧꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯗꯨꯞ ꯇꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅꯦ? ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯤꯅꯅꯦꯀꯣ, ꯎꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯪꯅꯅꯤ, ꯎꯟꯅꯔꯦ ꯄꯪꯈꯠꯇ ꯈꯠꯅꯩ꯫ ꯀꯩ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯀꯔꯤ? ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤꯁꯦ? ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ, ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯩꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ, ꯑꯌꯣ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯅ, ꯅꯪꯗꯔꯣ ꯅꯥꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ, ꯁꯤꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯗꯤ ꯅꯥꯏꯍꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯒ ꯊꯤꯜꯂꯒ, ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯃꯇꯨꯡꯗꯤꯅꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉ ꯆꯠꯂꯨ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯍꯟꯗꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯅ꯫ ꯁꯣꯅꯣꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯏꯇꯥꯎꯅꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ꯫ ꯈꯪꯒ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ, ꯈꯪꯒꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯈꯗꯥꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ? ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯒꯦ? ꯑꯣ, ꯉꯥꯅꯨ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ, ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯗ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯇꯟꯕ ꯃꯧꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯕꯣ? ꯑꯦ, ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯧ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯕꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯉꯛꯇꯦꯕ꯫ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯧꯅꯣꯕ? ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ, ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯅꯣ? ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯏꯔꯣꯟꯒꯦ, ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯛꯄꯤ ꯀꯥꯡꯉꯧ ꯑꯃꯒ꯫ ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎꯒꯦ? ꯏꯅꯝꯍꯟꯗꯤ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣꯗ, ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ, ꯆꯪꯉꯣꯆꯣ, ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯁꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯐꯕ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯇꯟ ꯈꯔ ꯇꯟꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ, ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯗꯅ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯨꯝꯅꯤ, ꯅꯪ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ, ꯈꯨꯝꯗꯕꯤꯒ ꯇꯧꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯆꯦ, ꯏꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯣꯜꯂꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯝꯐꯨꯠꯇꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯀꯗꯔꯗꯤꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯎ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ, ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ꯫ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯣꯕ ꯀꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯃꯁꯦ ꯆꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯔꯕꯅꯤ꯫
ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯂꯩꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯨꯁꯤꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯍꯜꯂꯨꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤꯃ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤꯃ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ 이마가 이상기 에이리리 아도 kay mathil nay ma thoibi masada nuksi na yenglaga mapidu taithok na hairi nasan se yen thong ba chaningi yen oina thongi yongsak se singju ama tawragi isabu kai saninge adu hawbu mathil du da kari amuk saning odu nei ma ado nangbu dukan ke ka dubu yengsin badi atum chatli ba natro chalui ngasai su chalui dukan ge ngang khido nganu chaninge na lembai khoini tawraga chaminawre phare phare ima saksi so loisil agi isa sunge ha potha jaur ahoima phone dani yai fabina ekhoi magi phone se aina lona lawragani nangonda phone tawreise parina maram ya mokjani ne moktadi kaino adu yamna leisabi pharbi nangse noi mana pon gi usik yok podamni yo isibu as ayam nungai ti fabi imaga tamonga ki mitadine aise angang oina utau zarine ado ai tamodi am ki aduga nungse nungsi nungsini ai di nungsi dabai natro phone le hanba ngamdri do adoina te bada pare yai tangde chalo ada asi hairaga phone du thamki sawgreba ekhoi maji zoba pura phattabi nupi ne man orise ai kapninga iko phone se thamu ki ge aduga penam te kapke ba ayuki matamni cha ising toknaba matamni lila college anaba loisili manama lai sa sangaktuna loisilabo nangba loisile nama lila nangbu nupi oi bigi phizon phanek oina phajana setpa yadabro atuba phanek oina setli dubo inama adu amane habirano ai wayam chileba phanek setpa haitabi aina atuba se setana kai setuino hayeng na yunga paladi kamai toba adugi bo hayeng ne aigi luhongbada hapkadaba phanek singdo atubo aina loina hapa loiri kaino kem khaluno inama ai setle ko asi hairaga thoki laijana maida masina ngang thorak pasimane tanjadu de hin thoi basang e nang de khuli lagi ka da kedoriba malu shilambado yengambani moita so lo ai shu thawak sanaba tawki phirulamta khandulo hoi la age moita so somdana leksina sireda ai nupagi phiam si suna bo hotnabada sorga se thingi tawimi leima tanjadu da tholak mawatombiya imagi phi sisu amta yawbiyuse sidangni imana sugadabado thaba amasa tayadre aduna ne nangna khara suro imana ngaroi hoi ima sida thambiram se sida thameko hairaga phi du thamamduna changkhri iwagi phi yam suri si uri neba mai phi sima kaksubada nangaroi kaina kaya da tankraba inembong naba adubudi aisu taliko asamanida college tani thadoina ligla dalemba ugibra amuk phoina ge hairo phoina rida mi nungsi tawbane yam pakte na ho nangna di khangaroi nupa koidaba nangna ne si matangda kem khangaroi nupa koyodi yade nupa koiba kaina ibo nate nahan ai ko yaisinaba nupa do andubu nai dalembagi mamanabra aduga ina nungsinaro as wari di sumhangbane nungsinaro kaina ngamdre singzamai dai ne mi maran mathumna yomlaba nupani mabung mapausu yam phabane sathi bada su mamingda tabada ne mina kinariba ningthiba tonglom dagi lembana kaino nangna ai kauda khai imanaba ningthiba ina kauleiduna suno jobiya mi liklana daning thiba gi maram da hangakpai haibane nang soba tan igai kai khai haure bato ngasai na yam nuksi na son khidai ne mi oinari ne chakbro
Ligla, Imana Banitibo, Coineragero, Mason Picoidabane. Chatoe, no in a wakanda, Yamlana Chakre. Me some chamna hangbasida. Aina paga Quakiriko, me Isamatic Cha tribe. Ho Amadu de Matic Jarbane, Aduna Yare. Ho Napagi Maran Hinka Dabalik Lana Tie. Me hayang white doctor Liklana, Mingsa, Chalhandoini. Mahanini, Nangwakanda, Angon the Salera Madi, Howsy a Mangisa, Mangamoiko. Eh, Nangi Bukaino, Yarikaino, Kemtom Draso. A later city. Me so Matic Jarabanicoino. Matitiba, Natuna Kronkrong Lauge, Matic Jarikaina. Musimasi, Puga, Dinidusu. Eh, Nangi sa ipuga haira, ha? Asi hairaga masam dupoi. Tadoy, Nangarbo, say, Tado say. Ningtiba Kadomdagino Kangde, Pat Pausele, Aduga Lemba would lack the Naching Toki, Aduga, Liklada on Silaga. Kangi di Haidavida, Panchong lady wo, Kaino. No in the Pimasil, Missing Tonera. Imana Basane could the Siramine. Liklama Kwanga Milaga. Gariba. Me actually kami ni kangabo. Nangina mana basinane, hana huba. Adugine, imana bisnane, masam si poidi ba kangaba. Yare. Noy no pigi, nabuksin pipido. Adum to ini ha. Handogse. Asi hairaga into amaga chetki, liklana. Me di sati ina usitini masinu pase. Masi, jensilaga lukam jida kinjina tombu, wantakini ne. Tadoina. Ini emnim kay chongkalaga nang na tawdo. Asireda. Mitago ye. Tanning the hair. Sibum Namaxa. Nanga no pasak Pazabamo Titibo. Adugan and Kangaba. Iam Kaikwe. As Laose, class Madame Yuri Jangasi. A sea higher Jankre, Gary Manong Dani, Liambana. Ita. Kaiginomi. Milan Sulan the Bangang to the Ngambido. Malan de Haber. Me, Nupine, Pangasagraba. Man ecomising to Doriga. Nang nati. Mama na biduni sing tokisi. Adubo haiba. Ningtiba gari do kamlaga. Nangkumo. Haure, mai hauna bise. Sawa kino baita. Wari si tawa ba. Yar si tosi. Simatang si tosi ba. Simatang si tanay ne. Wagam dahi si haro. Se gari thawro ba. Mai misang sangaga. Matugi misang sangdanaga tawri. Noi na pikoy bay wari siya. Ay taning dio. Nungshi ni kay na napigi kudong bidiray ba to. Torkono ba. Lemba tumina soli. Nangisu matam laking idana. Ningtiba gari tauna. Murumungga sorokono. Ngasi si nupa se kanaga way na lage. Asok khoirang khoisang narisibo. Kem tawde. Yawar khangni. Asi haiga gari da mamay onsilaga phazana thawkre. Mafamdo yawraduna ningtiba kumkre. Lemba sor sang na hondoklaga. Asi khamjiludaba yaroi. Kainom di soy to amani. Ningtiba sauna. Dukan se kana lege. Dupa amana. Tamo kay lobi gadaba. Noi sige dukan mapudo kokthoro. Tamo madi. Ningtiba dupa do into amaga changkre. Itaima. Em da changjarke. Laibina. Kana. Asi hairaga yengthorei. Ningtiba oirambaduda. Changbiro sida lengsinsi. Itaima nanta guisi kaino. Dukan sida fataba sinjak thambiganu hairaga adum thamishibu nate. Itaima ubimang thokningabo. Nate ibungo na haibiri sibu kaino. Aina kaida fataba sinjak iwolage haiba. Haiba yai na sune panghaida haibiganu. Ningtiba phondu puthoaga. Sikaino. Fataba sinjak iwolaga thingsilakpada sanai yunaiba. Sibu fataba sinjak thamdabaira. Ha. Laibi kumphang khangdana lei. Mutung manok tor mathoba. Ayu fatte haibigana. Asi hairam laga thoki. Aina kaidorake do yengba taidana. Laibi aise kanano khangdra male. Somdana pari ge henthoi ga unari parina. Kaino ba nangna handak kochi korang yang koli sibu. Yai phabi haise kanano. Nangna khali se kaino ba. Yai phobia. As. Naya dahi galo haidie. Aina haise kumbo. Ha. Isan singni. Aigi yeknaba imanaba amagi machanupini.
Yeknaba oirasu yaifabisu ichani kaino. Oh, adu oiradi phai. Ado, nang namin hek yamamaba. Seminagadamne. Hoi, siradabane kondo parengna. Hoine, siradabane. Likla hoigi laikai Likla dukan chatlubadagi halakpani paikhombana. Ngai kho likla. As, masi sonose Manipur sida amuk thogla amalin torise. Aina aise nangondane. Hui hodongna ti. Aidi asigi hui sida malure. Masu likla kaubane. Nangi sakapido tawrkano habane. Ado aina habado nang yani hairo yare hairo. Kariwa. Kari matangi karamba thada karamba tangda haikiba wano. Aidi kaure. Ado aise dukan chatlubani bako. Sigi pose ngairamani. Imana ngairamani ba ko aise lukige. Asi hairaga chatki. Kayadane yo. Nang boina phargo irsulogane. Asi hairam laga chatki lambidani ningthiba. Pari. Nang tawribado ai loina khange. Aduna nang lambi na thaibana fane. Napagi narana tawbra. Ningthiba. Nang nasidi ki khalakano. Aina hairisida nang nasana khangna handokso. Aduga aigi ipagi iran adu oda palidubo. Nangi kina tholege. Lembana. Haigumada na pari. Ikai busu khara khangnasiba. Misang ni ne. Ha. Ningthiba gi masum sarabani na wazau gase. Haiba nang di ningthiba na pari gi mamai dikin na thilli. Ningthiba na aduk chakhutta bawanga nang mumiro ha natraga saro. Tanjadu da likla sen silak laga. Noi se khanai ra lambi sida tawno. Pari ningthiba da mami tu khani yengi. Madu likla na ui likla pari da onsilaga. Kari mit yenglo. Mi amana bo mi amada adum yengna bra. Hey, nipinang ganaro. Aira, nang ay khang kaidoge haino. Pari sauna likla da kupang na thagi tawi. Likla na makutu pharaga mana oina thai. Likla pari gi makutu pharaga. Chakhotaba ban tholagano. Nang kanano haibade ay khangde. Mi ama oiraga mi gi wakhal chendaba nubaya male. Pari phari ba makutu lok thoklaga chatki. Likla makut kadu kan thoklaga. Magi gari du thoraga chatkre ningthibana. Masi Chagatnabi sina karondeno. Lembana. Pari na masak khangkiba mani yekna kiba haibase likla dasu akaiba lakpaye. Adu tawradi masiridana. Nangi si likla nungshirappa malida. Wathidi nungshide. Ma kari oidana nungsidoinaina. Lao halase. Asi hairaga chatkre. Namidangi matamni likla lairak parambadai wakhal ama phallai. Ngasai nupado ay kadai dano mandi ukreda. Oh, ningsinge. Hinthoi na. Lehori ko. Likla na. Kanano asibo, noi sairo. Mani. Likla wakhal dalai. Mani. Hinthoi ga nungsindaba nupado oidoine. Ado madu nupado di mi pharamne haibadi thajade. Ay hinthoi da phone dauge. Asi hairaga phone do tawi. Phone sisu wari sanari ne. Nupado ga soidana oiramneba. Ay hayeng moida chalake. Aduga wase hairake. Asi hairaga phone do nakanda thamnaga phamungda changkhre. Ningthiba phamungdani hipoi phamboi tawraga. Likla da mo. Pari na karigumba phattaba tawrabadi kamdauba. Pari. Nang sa ina luna tinaba imanaba niko. Nang na napibu ka shulik na khanba. Aduga napigi punsi kaya na. Nang na lohen kiba. Karino aigi wakal sina. Chagatnabi dugi amuk khalu sina. Ay koksi shuner. Asi hairaga tamthakre. Ayuki matamni yaifabi mamada ningai tawri. Ima, aidi haisini ko. Phole biyoba. Mi imanabi khaidi follow ina paine. Thoibi masada nungsina hai. Imagi isa thoi. Nang haujikne phone paiba matam nate. Imana khangna matam do dane isagi phone leibini. Mi isu class 12 karabani ma. Phone paiba yarabane haba. Kai wari no ne.
Isangi imaga sanaramishibo. Masanthoi. Kaino tamoda hayo. Magi phone ama layona ningai tawribani na sanse. Nang ngangnazaro. Ima imungi thaba amukta lushilukige. Asi hairaga changkhre ningthiba machanda nungsina yenglaga. Kaigino ne Chanthoi. Isanthoi na phone leningishibo. Mi imanabi singa pau phaunaningbagini tamo. Ningthiba nokfe tawraga machangi makokta nuksina nalaga. Adugi oire. Tamona soidana leibini. Aduga tamona haidodine. Phone mi manghanbani. Mi bukanbani. Sigi maraksida mi bukanba afobarum da paisiko. Hai tamo. Isangi phone do. Horen tamo halaaga leirage ko. Hai tamo. Adu tamo jalalage. Ningthiba machanda nokfe tawraga. Lolorano. Imana ne chak loiramani. Chak oina chawrasi. Nangso school chatu iramne. Asi hairaga changminakre. Laisi sak thongli laisana imung mangon singado. Waisit wairam tawduna leiri. Laimana. Aigi imau anisi. Pattabadi nati. Matantan basidani. Aina amu easy. Haigala easy. Yai fabana. Ima. Kari tawrge. Kaino haigalibo. Aha. Kaibo. Ima kem haigate da. Ado ngasidi thabak karoi droi jabo. Kadoi ni ma. Ado sida kai kadi leiri ko. Leiri. Isan de hawakrobo. Lairik ta hobani. Ado nasana doctor tamningi se kamdok se habano. Tamhandradi kai noi ma. Isan gi mabunga yema leilena. Isan gi maning kai gi thongaloi dino. Ado ni dana. Namong no pinaso adoi wa ta haile rabane. Manama ani se thabak ta khra lokta naraga sune. Masan budi yam luna khale. Aduna ima. Aishu leishida kaya ngangbang amde. Phatti haiba natti. Aigi imau ani se phai. Adubu moigi ne thabak tawada lokta na basidani. Imana amu amuk sauningisi. Tanzada da leisi tholaktuna. Tamaza. Chak thangdu e. Thabak sapidoi na chathokpiro lao. Itaina sungai hauri. Ado imagi so thangdok saramora. Imadi ko na sarage. Chathok nagadaba moi hana chahankro. Hoi ima. Asi hairaga changkhre pari amadi laibi wari sanari. Isegi pari. Isena haigadabadi. Ningthibagi imung manungbu. Kahangkhong sahenba. Sini. Isena pamisi. Maran khra leirena aduk napun kaba mabudi aina lemna tharoi. Aduga nangna magi masan nupiga nungsinaribado ise pamdeko. Madi ina nungsiba nati paambane. Apamba hairibasiga nungsiba hairibasiga khenaba yam leise. Nang thokpa tawkhro isena madugi daita loina logani. Adubu yaifabidi yumsigi mawoina pusilakpadi ise pamde. Isena pamdaba thabak ai tawreise. Henthoina. Ligla ai madu thajadeda. Nangna nupa koitraga aigi nungsinabada thugaigi khalakanuda. Nangi wakhane. Aduga mana aina nungsinaba thamba thamdaba maduda nangna palaga ngangbagi mathausu tade. Aigi nungsizaba amabu aduda hekta hairaga aina thajarani di khaluno. Ma phana phataba mi oigera mada aigi imitsna udri. Aduna migi chirolda aina thajagadaba nate. Hoine. Nangna chumena khanbada tawzaro. Nangi nungsinabada thugaigadaba liklada aidi nate. Lao thadoi. Asi hairaga chatkri. Kari thokseina ngangja sarino. Chagatnabi nina. Ai semana nganga thajani kaina khali maline. Wathi ware. Thadoina. Haiba ngangbada lawdrabani na maduda phataba tholokpada yengba tabani ko ligla. Imanabini khana magi punsibu kaningdana hairubane. Pharise yam hena su khaluno. Kanana khang amarom da pharamaso. Dalembada ngarang phone su paide kaidorobano khangde. Phawrakanida kem khaluno. Masu thabakna yada tawri oiramni. Nahan khedi college tasu hekdala idudi. Adum lak tole dubu. Phani yam khanarasu saunarasu. Mabu nungsigano haibadi yadi ligla. He angawbi. Adugi ba Meetei mapiga tardana. Adum tawna paksadi ko. Nasakta thisileba. Laose class yawarase.
Asi hairaga changminakre parina. Likla haiba. Aina masa khangkrabo. Naha nongma noi nupa masal khara khuthanaba yaubra. Aduda thengrabani hai. Ho. Aduga mana aina ga khangni haibasina karamna khangiba. Nongmada parina ai thilamnaga hankhibado. Aduda mana khanghobani. Oh. Ado mana haibadu chumdoira. Pari mung hadana nokphet tawraga. Namito. Aiga yanadaba miga thengna boy bene. Aduda mana ibu phatna boy ramganida. Nangna sumabu lana khaluno. Mama nabinina nangbu phaningbagi haiba oirambasu yaida. Adugi oirambasu yai. Da pari so hallo. Aishu changage. Namisi su tasilakadore. Hoi, jango jango. Henthoi changkhre. Henthoi changkhibaga pari safamdu phat olaga. Usittabagi minau ama noklaga. Likla. Aina kaidaroke de yango. Nupi masa ama khakna aibu singnaраklaba. Singnarakpa miyoi amatada pari na nupi oirasu lemna thade. Asam tawdana matam khara hokre. Likla sumagi doctor tambagi mapalamda laikhiba matamni. Leimana isada uraktaba kumza masing yamsilakley. Khonjel tangni tariba haibabu. Laizana kaidarage ima mangol sida ungdun leirade. Ma wahan nang hala abra. Hali ima yamgi ima na hinjang khara hape. Ima hoidi ana ay yaudaba natro. Yaudi ima ado mapanda ima na tomda phamduna leibase namau nungaizade manungda changasi ima. Hoi hoi changadabani. Nasan uraktaba sida ima se pukning nungshirami bani. Ima sidi mi isando mahai tambagi satkribani. Isanna doctor ama oiduna tholakpadu natro. Aikhoi mayamna ngairisibu ima. Imana ne wakhalda henjina pangkhanda khallamali. Hoi de hai. Imauna haigumadana ima kem khalaroi. Namidangdi kai insang thongsige. Imagi kari thonguge. Aikhoi gidi ngasai yumdagi yen thongbu puri. Asamba ama hekta thongu imagi di. Noigina yendo hek zaro. Hoi ima. Adudi namok zangi. Jango jango. Isasu imausu. Aigidi isa ningol ngaktani. Khetnaba leite. Ningthiba machanabibu thirei. Isan! Isan! Thoibi machanupagi khonjal tarakpaduda. Imagi bunga kaidaure. Nasandi mamanabi hoida chatlunena chatkhibani. My phone pukibro ima. Puramgani ne. Puramgani phone taruga yengudana. Phone sisatini. Ima. Isana chathokpada matum thadokano. Asi hairamlaga yam phingna thoki. Kaidawa yaura jana. Asina phingna chakhribasina. Aise laitaba me khangandeda. Lembana Leiramdro. Lehaude. Nangna male haido. Aikhoi jan soi oramani. Gaida thoro. Ngasai nangna haiba mafamduda chase. Lemba gari thawna. Nate parina khalisibu kaino. Ningthiba. Maido isan yaifabibune. Singnabaga loinana nungshiba saba soidana oramgani. Makhoi masin manawna sanaribali lase. Ai kaido khangthre. Garido adudagi hena kana thoba yadrabo. Phone si sattibase. Ngasai aina hairingi matamduda tanaramadi faroidro. Sungang le sida tho. Hoi hey thawriye. Nang tagina salo yaifabido. Aigi soisane kai khangadana. Asi hairaga lembana ui haiba mai kairomda thawjinki. Somdana yaifabina. Dapare ai phone dom tapiro. Biroi. Mi ngasi ibani cheradabane. Ai ngamkhiroi ko angangam oidi. Kanana nang angang oidi haiba. Si hairaga yaifabigi masabu soke tawi. Dapare saulakanu ko. Kaino nang ngasi tawrisibo. Ai yumda thenbiyo. Pari yam hainadaba minok ama noklaga. Thiladabane. Se. Asi hairaga jangsilei. Yaifabi sauna parigi mamaida khupakna thai. Pari yaifabida sauna yenglaga. Yaifabibu sarak tamnaba hotnai. Tanjaduda parigi tunglomdagi paribu safukana kauthare. Pari uprang upaga tai. Lemba sauna taduna leiba parida hanjin kawi. Somdana ningthiba. Parigi mi sing adu phudaba loiraga changai.
ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯃꯆꯟ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯕꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯅꯆꯟꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯥ ꯊꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯆꯩꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯡꯁꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯤꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯨ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯃꯆꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ 이마디 오이로이고 이마기 야탕 인적에 이마기 맞자네 하이바다 아이소 풀로이 다모 아마디 이마기 이자 촉바 타박 tauzeroye ningshiba taraknaba ngaiduna leiriba pirangdo tahandabi mamada ima akhoi chak thongaroidro ai chakam lamabane hoi hoi ima ne chak thongkhige ko asi hairam laga changkhre hospital dani laibi sauna parigi mi singduda ngangli noi leina kari kana dawrige noi pelo ko pelo noi ai gi upasina sokdona leiriba se pelo ba noi ai penkhire da koi lusing bana ise engonda su kem hairam de thabak to yarom lagade pari se sumaine ke su somoi thabak se mai paklang godabani moi gi imung manung do aina lemna tharoi tumna mangan gani lusing ba laibi gi na kong maya da tamna ise doctor lai mina tardi phajabu akhum na tabani na hoi sigi wari se yemda sarasi doctor lai se isi yemda changkhi ke asi hairam laga changkhre lusing ba sor asang ba mohondo aga masi ama oiraga mopa bu phattaba lambida chingsinba kari de pai le moi gi masum charu banina moina taw haibado tawbata bane khangaba ngangsa atai mi singaduna hoyam somdana henthoi pari soktuna leire tabaduda anaba hangbala ami pari gi mayumda henthoi oirambaduda pari gi miyoi singaduna su changhala ami henthoi sumang de leptuna kawi iyum sibu mi leibra dapari laibi mi ama kawbata badu tholaktuna kana no ibe madia asi hairaga pari gi mi singa to da yengi mi singa dun ingit taropadu da khangle iche ai da pari ga oh isi ki antare law sango asi hairaga imunglom da pusin kirami somdana likla doctor tambaloi duna tholakpa namini yaifaba masan bulo bulai lambi dani miyoi khara nupi ama phaduna pukhibadu i kari no moina tawishina ai asi tana rokhige asi hairaga phone su kanadanu khangde pau piba yaba pikhi namituma haukhre somda pari yam sauna luching badai ngarangi nupa masak maming khangnaba nangna honarakadabane hoyama asi hairaga chatke tawbada luching bado parina naikho asi hairaga paisa khara pire se nangi angang nai habado hospital da puraga yingtho nahan ba yaba natiko hoyama asi hairaga lusingba paisa do puraga chatkre
ngarangida pen kidra ka Yaifaba ngarang ki thodok tu imung da hairamde hairagadi wakhatna khini khanduna leirangna asengbani thadoi aina haise pari heba nupa da yam phatabane ngarang liklagi mabungduna kalamdragadi ngasi aikhoi ani unarise unaramdabasu yai nate madui pari do henthoi ga sunungsinabra kainoma ta khida iba ha henthoi ga kaidore tumiledi ai henthoi da haike pari gi wari ai haike natradi masu ai hingarang gi thodok to mangon da su thokloi haningai leite hairunu ko nangne amu phoibi gi jani madui na pida matam to bani ko ki da tawnu mamang da so likla na hairu babu numitu da gi ngasi fao kongnu da bida leibani likla do thokli ena tai chalo se no momoida hayeng se chalura se udaba su kuire madui ngawi do Paikhong badu likla ga thongkan da likla bu tholak pangai ri tanja sang likla su thoklei lila ngai ko e nang hingi ba kai ba ai bu hingi bra ba hingbai na tro namang da lebli se angang wai ringe degi na tro ai nang lumai se haujikti doctor oire yaba yare habani da is nangna da maina hai kaina aini yani kaina khali raba ibunga iru do hana luruzo humang manam na odore ai ba asi hairaga masada manam namnam do na yengi aduga kai da nam thiri ba mi asuk nungshiri sida asi hairaga onthorukpada likla di leiramdre mabuk se kaya da phatri no ba pamsari matik moi nu pigi hono bi chawtho pi se dum tawi ba sak thiru ba gi irane ba se oi ma na sa si kai gi sak thi na pokpi ro mi no ba somdana thadoi ga lemba ga unari lembana ho thadoi nang da lemba sa handa khara chin dau bane ba se sawra no ba dalemba phana yamna chili haiduna su pungkhai ma phau matam sangdabra ne tumbagi matam di sangamni ba leiri ba thokli ba mayam sa nupi noi di khangoi nupi noi bu kanna bu honari ha ba sa sima su nang khango thadoi pau phauna de haibagi ming lauraga atopa koiram ganu ko aina phaniyam na famda pau phoruktraga su ai gi thamoi sidi nangi mafam ne atai nupi gi mafam leti thadoi wa hangang badi hei hei ta khai nangi thamoi de ai khaktana khange ando section leu ko pari hoi kangun ne ai khoi ga nakna ba mi koi thi thiri bane yumdagi mapan thokanu ko thoi tanjada da liklana wari sabaloi driba isan se udabu ku yeda noi doctor ga do agi badagi masaka je phaja thomi ko dalem bagi chingkhali ra thadai ra khangda base atum tawrami ba ado noi ni section di leu ko wari na hoji hoji thiri se likla nang ne is madui mi manda ba saduna ai thiraga ke do bagi ai di kidiba hato kodam ne phare se noi ni thilamage matam si so thingzile asi hairaga makhoi ahum du chatkre somdana luching bana iyamba likla thole ma hoji hospital amada pure kari hospital dano sijada ni iyamba langol gi sijada oh adadi yam phare langol gi mi tanadaba mafam da ekhoi gi miyoi singa da paw haikro ngasimak haujimak phani yamba asi hairaga luching ba thokre pari yam haina daba minok amaga loinana likla nangi punsi ngaside somdana ningthiba lembaga mari kana yenari phondani ningthibana sijada kai leidana chatawrige habani da kana suna deko nangna koksai do yengu se haba e kai sanarige kidoba ho itu sanari e ekhoi thadogi mama do ngarang anaba horuptana sijada pukhale haiba adugi anaba do hamgi ba chatradi aise maya afabani se kamai haiduno ba mabung ama mopa ma yawu sunate tarak mama masada neba leiram doido is wari dinangso nanga mo hargana itom to saluge
ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯆꯠꯁꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯡꯈꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯅꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯅꯌꯨꯝ ꯆꯪꯕꯒꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯀꯦꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯁꯦ ꯈꯪꯊꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯣ ꯐꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯀꯛꯄꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥ 이씨 ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯖꯕꯗꯣ ꯀꯛꯆꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ OPD ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯗꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯗ꯭ꯔꯤꯞꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦꯗꯣ ꯍꯪꯉꯒ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯣ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯦꯗ 이마 kuina na baya ponte masa ayama ichau chauna leiraga likla nangi tabi manse heman khre singba ngamne su thajade is ima se nang khaktagi ima ro ai se ima ne aduga nangdi ai ga mata ori dudi horin namidangi nangi jana badi aina hairama bane horin thilakani ado ai su hanaba tawrage hayeng anta lake hoi ado chexina di chaluko ai ngarang se mangha inung nungairamde mangi wabu maku mangne dalem basu horela kani haire nangi dalem bana nangbu khanjaba sidi ado ai su matam siya selektre ana aba amagi yumda su chalukidoine chatlage ko ima se horen hagulakpada nangna khara habiro pothajara sana hawjikidi hawdok piorano hoi phajana chaluko hoi chale ko asi hairaga thokre likla gari to adum thori phone amasu lai mama leimagi phone oirambada paikhali isa halaktribo hale ima lambi dane adudi ima thame ko gari do ningthina thoro nanam hoisu lohongba chatnaki ima salo lamage ko hoi ima thame ko asi hairaga phone du thami likla gari thauna lambi da nupa khara leptuna leibadu ubada machinda haise kaino lambi sida natrade lifam lecture zala natraga film nami zala asi haina leptuna leibadu da yoksila ami likla gari du khamlaga kumtharak lami aduga nai film nami do soide natradi yadrabo khitang thaidok piyo ai gari se thaujakhige aduga nambi hawro nupa amana film de nangani namduise ngasai degi ekhoi somse khawrang na ngaijaramine ai di kege tanzar du pari kari adudagi kumthar ami madu ubadalikla asine hero kumdera noi film da pari likla gi manakta changsilaklaga haire hoi nang ne heroine oidine likla pari da usitana yenglaga nangi kai khangdabada hawjik su mafam sida hando se ai sakke asi hairaga gari gi thong du hangi tawi pari na likla gi makhutu ta phai pari egi khutagi nang bu kana na kandoi ba hey noi kana le noi na taima se amta gari hapsi se asi hairaga pari gi khongbi khongnau sing aduga tawraga likla bu phaduna pukhigena gari thogi tawbaga gari mamangda gari ama satlangna khamjlei pari na hey kana no sinamo tanja sida asi hairaga gari adudagi kumthaki thattuna lariba gari dudagi ningthiba amadi lemba kumai pari na ngasi su yelaba hey noi kana le asi hairaga pari gi khongbi khongnau singada mathang ningthiba amadi lembana phuthaba hore tanjada da police gari amala aga pari amadi magi miyoi singadu pukhre liklana phone si su yadre ne lembana likla mafam sida kuina leba hongna de hanabu tawrsi pungdi tara tasle ai kamaina yum dan doino ningthibana name thin bigilo lembana nangki adugumba mi khandabu tawne ngasi noi ni chelo likla amadi ningthibana ngamare sibu lembana noi ni lehorage habro chin taraba
ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯆꯒꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯒ